Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv ho yuav los tham txog hais tias xeem ntawv poob no yom. Txhua zaus mas yuav los tham txog, thiab lwm tus neeg mas lawv ho yuav los tham txog tias xeem laib xwb no yom. Tiam sis mas hnub no kuv ho yuav los tham txog tias xeem ntawv poob no yom. Tiam sis mas kuv xeem hnub no xeem poob mas tsis yog xeem ntawv los yog xeem dab tsi thuaj pais os. Kuv xeem poob yog xeem npais khav khij poob yom, vim tias kuv nyuam qhuav tau txais ib lub lus cav los ntawm cov tij laug na yom, lawv cov tij laug yuav tsheb loj, ces cov tij laug muab lub cav no pub kuv pub free xwb, tiam sis mas tsis zoo hais cov tij laug lub npe yom, tsuas yog tias ua tsaug lawv xwb, tsis tau kev tso cai los ntawm lawv no ces tsis zoo hais lawv lub npe tawm rau hauv YouTube no, tab sis mas ua tsaug rau lawv na. Ces yog lawv tau saib qhov video no los kuj ua tsaug ntau ntau rau lawv thiab uas lawv tau muab lub cav no rau kuv yom. Ces thaum kuv tau txais lub lus cav no mas nyob rau teb chaws Nyij Pooj no mas nws tsis zoo li hauv Nplog, koj yuav caij tau, ib yam nyob hauv Nplog koj yeej caij koj tau ntsib tas luaj ces tas luaj muab koj nplua nyiaj tej no xwb no yom. Ho yog nyob rau teb chaws Nyij Pooj no koj tsis muaj npais khav khij, koj caij lus cav los yog caij tsheb loj rau neeg Nyij Pooj, tas luaj Nyij Pooj pom es lawv ntes tau koj no, ces lawv yuav muab koj tav xis tsis pub koj muaj npais khav khij tab loj xi vim li os nyob rau teb chaws Nyij Pooj no. Yog li ntawd tom qab thaum kuv tau txais lub lus cav no ces kuv thiaj li pais yuav form xeem npais khav khij yom. Ces daim form ntawm no mas yog yuav 1500 yen na. Daim form ntawm no yuav sau txog pab phej npais khav khij thiab yus pais xeem los ho los sau txog yus tej npe, yus nyob qhov twg tej no yom. Ces sau tag ces yus yuav tsum tau pais ua ib daim ntawv no thiab. Daim no yog daim npais yab yws thib yuj khoom mws na, hais tias koj nyob rau hauv lub mws hauv no tiag tiag no yom. Ces thaum koj ua tau daim npais yab yws thib yuj no, ces koj mam pais yuav daim form no los sau tag ces koj mam pais xeem na. Ces koj pais txog ces tsis muaj kas nam maim dab tsi li yom, ces koj pais txog ces koj cia li pais xeem kiag. Ces yeej muaj neeg tuaj xeem txhua txhua hnub vas cas, vas khas thiab vas phab hav no yom. Lawv xeem ib as thiv peb hnub no, ces koj yuav pais hnub twg los tau no, koj yuav xeem ua phas xas Kiv los tau, koj yuav xeem ua phas xas Nyij Pooj los tau li no, nyob ntawm koj xaiv seb koj kiag vis xas twg pais xwb no yom. Tiam sis mas ua ntej thaum koj yuav tau xeem no mas thaum koj xa daim form no tag pais mas yog koj daim form no phaj lawm no ces koj yuav tsum tau pais kuaj xais tas thiab no, hais tias koj xais tas puas zoo tej no yom. Ces kuv kuj pais kuaj xais tas thiab kuv yuav luag tsis, kuv kuaj ob zaug thiaj phaj na, thawj zaug mas kuaj xais tas tsis phaj no vim hais tias kuv yeej coj ven tau ob lub xyoo no thiab kuv lub ven los yeej yog lub ven ob xyoo thiab, tsis tau pais yuav ven, pauv ven tshiab na, tseem coj lub ven lub qub ces yeej ntsia tsis tshua pom heev ces pais los ho muab cov ntawv me me rau yus nyeem thiab ces nyeem tsis tawm yom, thawj thawj zaug. Ces lawv twb tsis pub kuv xeem lawm no, tab sis mas ho muaj ib thaub tas luaj Nyij Pooj ho tias kom rov qab mus sim ib zaug ntxiv no yom, ces kuv mam li pais sim thiaj li xeem thiaj li phaj. Ho npaj thib ob no mas tias ho nyeem laib txhua tus li no yom, ces kuv thiaj li phaj laib pais xeem na. Ces pais xeem, xeem mas zoo li nws yeej tawm li cov yus nyeem nkaus xwb, tiam sis mas xeem pas las nais thiab yom, ces nws muaj tag nrho yog 50 qhov yom, ces ib qhov 2 qhab nees no yom, ces qhab nees tes yog 100 na. Ces zoo li kuv yeej ua laib tag thiab, tab sis mas yus yeej nyeem nyeem ntau ntau ces yus yeej saib zoo li laib tag, ces yus yeej tsis pom tias yus phiv qhov twg yom. Ces qhab nees tawm los ces kuv laib, tus qhab nees yog 88 yom, kuv laib 88 qhab nees, tshuav kiag 2 qhab nees ces phaj na, yog 90 nce pais ces phaj na, ces kuv laib kiag 88 no na. Tiam sis mas tsis ua cas, tseem tab tom yuav npaj pais xeem nyob rau as thiv yuav los tom ntej no thiab, ces nyeem ib lwm ntxiv thiab tej zaum pais xeem laib na. Ces phau ntawv kiam xeem npais khav khij lus cav ces yog phau no yom, lawv tias Genki Menkyo Saikyo So Matome no yom. Tos kuv xeem laib 88 xwb los kuv nyeem phau ntawv no peb lwm yom. Nyeem qhov no los txog qhov no peb lwm na, tab sis mas cov luj aib lawv xeem laib mas lawv, yog qhov no tod mas yog cov tham tej lab xyoo, cov lawv xeem yav tas los, lawv ua cov tom no peb plaub lwm plaub tsib lwm yom, lawv mam peb xeem na. Mas muaj tej tug luj aib lawv ua laib 100 nkaus no, tiam sis mas kuv peb phav ntawv thiab ces yus ho pais ua zog tag nrho thiab, ces ua zog los ho sab sab thiab los ces kuv tsis ua cov tom no li. Kuv nyeem cov tom no peb lwm plaub lwm thiab ces pais xeem ces laib 88 na. Ces qhov xwb tshaj plaws khoom pais xeem npais khav khij zaum no yom, mas yog qhov thib ib tshaj plaws, kuv thaij tau cov duab no tiam sis mas tsis nco qab nqa cov duab pais yom. Ces thaum pais txog tim chaw twb yog xeem tiag tiag lawm, ces tsis muaj duab ces mam li rov qab pais thaij duab dua, mam pais nrhiav chaw thaij duab, nrhiav tau chaw thaij duab tag ces mam los saib yom. Ces kuv mam nqa kuv daim npais khav khij no, daim npais yab yws thib yuj no los, tiam sis mas kuv twb pais ua tom mws daim npais no yom, tab sis mas lawv ho tias daim no siv tsis tau vim hais tias tsis muaj hais tias kuv yog xam xaj tsi, kuv tsis tso nationality rau qhov no, kuv cia li tso npais yab yws thib yuj pab cub npas tam sim no nyob rau qhov twg tej no, kawm ntawv nyob rau qhov twg xwb, kuv tsis tso nationality yom, ces lawv tias tsis muaj nationality mas siv tsis tau thiab no yom. Ces kuv thiaj li tau mus ua daim thib ob no yom, daim no yog daim thaum twb pais txog tom lawv lub mws mas pais ua tod na. Yus yog neeg txawv teb chaws ces yus pais txog lub mws twg los yus ua laib npais yab yus thib yuj tag nrho yom, yus muaj ib daim npav lawv hu tias resident card los yog lawv hu tias alien card ntawd no yom. Yog koj muaj daim npav ntawd ces koj pais txog lub mws twg, koj pais txog lub kheem twg nyob rau hauv Nyij Pooj no los koj ua laib daim npais yab yus thib yuj no tag nrho no yom. Ces thaum kuv pais txog tod ces kuv pais ua daim npais yab yus thib yuj no nyob rau tom lub mws kuv pais xeem na. Mus ntawm lawv qhov chaw xeem npais khav khij no pais rau tom lub hoob kas mws tom no no mas nws yuav tau, yog koj nyaj na, koj mus ko taw na ces yuav tau siv sij hawm li 7 nas this thiab no. Tiam sis mas thaum ntawd kuv pais loo thab npias ces yog 9 moos na, tab sis mas lawv pick up loo thab npias yog thaum 9 moos 30 no yom, ces tshuav 30 nas this na. Ces kuv mam li nyaj mus ua daim ntawv no, nyaj 7 nas this mus ua daim ntawv no pob tom lub hoob kas tom no no yom. Ces pais txog ces lawv ua tsis txawj laib li ces yav txog twb 9 moos 22 tej ces lawv mam ua laib daim ntawv ntawm no, mam ua laib daim npais yab yus thib yuj no. Ces kuv mam li saib kiag moos yog tias kuv nyaj rov qab los ces los txog ces lawv pho di pick up lawv tsis txais loo thab npias no yom. Ces kuv thiaj li khiav pob tom lub hoob kas mws tod los txog ntua ntawm lawv lub hoob kas xeem npais khav khij ntawm no, los txog ntua ces 9 moos 28 kiag yom, tshuav kiag 2 nas this ces lawv pick up na. Ces yog luag tsis laib xeem na yom. Kuv los loo thab npias tag ces kuv nqa daim npais yab yus thib yuj no los tag ces thiaj li laib xeem na. Ces kuv thiaj li xeem laib 88 xwb, tseem tsis tau phaj yom. Ces qhov clip video no ces kuv ua los qhia rau peb sawv daws paub hais tias ua ntej thaum yus yuav xeem dab tsi na yom, txhob ua ib yam kuv zaum no yom, ib yam txhua txhua thib mas kuv yeej kiam zoo zoo ho ib yam yog xeem ntawv lwm yam mas zoo li yus au cai xaij na yom, yus rau rau siab xeem ua dab tsi yus kiam phob phob ob peb hmo rau ua ntej na. Yus pais xeem ntawv ces yus yeej saib ntawv hmo ntawd ces yus yeej muab npiv muab ntawv cia hauv hnab tag, tag kis sawv los ces ua tshais noj tej ces khaws kiag hnab pais xwb no yom. Ho thib no mas tsis ua li ntawd na yom, yus thwm npau npau, xeem laib xeem poob los nws tsis muaj phum dab tsi no, yus xav ntawd ces yus thwm npau npau na. Tab sis mas vim qhov kev thwm npau npau no yom, ces ua rau yus mam paub hais tias thaum yus phwm tos yus tsis muaj qhua hnav phij xoj lawm na yom, ces nws yuav ua rau yus muaj qhua dwaj hob ntau npaum no. Yog li ntawd tsis hais koj tsis hais leej twg li, tsis hais koj tsis hais kuv, txij no lawm yav tom ntej os, thov kom peb sawv daws los au cai xaij tab tej npa nham me me mus yom. Tej yam yus xav tias tsis tseem ceeb no los yuav tau tab cai thiab vim tias tej zaum nws yeej tseem ceeb thiab yom. Yog li ntawd kuv los ntsib nej li no xwb, lwm zaus mam sib ntsib dua na, ua tsaug ntau.